nangji. Secret killing pawir nama. Secret killing pawir nama. Rina rong pipian parti teman newek nangji. Rina rong pipian parti teman newek nangji. Toko barilong parti teman newek nangji. Toko barilong ke parti teman newek nangji. Tong sikot panel itu APSLC Central Committee itu pen labang so sidin demonstration kan inang ko te bangal lahen lo women safety upon lapen secret killings lapen murder lahaya put hak ladakar biang long lo itu lo jum lu kanjang lo arni wang hak arui wang tak itu atok anu kar biang long pen secret killings murder lapen difu at town ang kangar lo matame ekdom kapati lai hui tum thekong pit sila so ka condemn ya phansi binil tum kong sikot pen la so demonstration bang ekang ni pon non het jong litum theklong lo KIP rina rong pipi di alang li phan dame dak di fu het jong ang kangar lo matame apranar mud detlo chulang rem detlo sitame pinianianta administration atu lapen council atum pen lang the sida paklang klelang lapen rada phan lahen lo ke claim ke chok chelang pu ke arrest bang ilum thekpon long lelang lasi pinianil tum puangtung ladak itum iskar biang long difu SP Sanjeev Kumar Saikia APS alang li phan dame lahai hui alang li dak ke dopen crime nang ke bat theklong tang lo alang li crime ke pakom ni phansi alang li tum police tum ke claim nangi sita crime bangke arni wang nang ke bat sili tum theklong minor molestation child tum han ke abuse osumar phan areng ke passo lai huin tame ke badlok sili tum thekpon long lasi Sanjeev Kumar Saikia alang li phan tame dak iskar biang long difu pen transfer nahi non mat alang li yo action and dekhe arrest and dekhe de laport sin tum pini hai kang ni pot lalo Pipolo joko ni dekhe pinso de dia sunate juni ni lang hospital ang pita na kala gutule pa si teman na petinang hekjo biti bachao rina lang pipi pansi tani ko ano ni atukang hoy alang itu mas slogan beti bachao beti lake alang itu mas slogan ke slogan jong jong se plan der lo slogan jong se plan der lo thema minor child abuse minor child molestation halahai huin te elitum ke arui wang dak tar biang long atok anu acin thong lo ha tarapung ha borpung kadu ko belong ta elitum lai hui te long pik lo lasi lage crime ke comically la bangso BJP government kachari pen crime bangke nang batong ong si litum thekpon long lo lasi lasona crime nang ke badaret ke ni litum APSLC pen bangke kroidun thekhe lapen dodun joy thekhe ni tunge chesong wekji lapen akal pritum han kachuklem vek atum han arrest vek nangji highest form of punishment alang lituman pinangi la tikike la crime ke kom kilo usin litum check kon long lasi na soman ni tupi alo mo hina pipi sila ni alang liko alo ni apa ta tupi lo lasi nilitum pulo SP phan masi transfer de nahi Sanjeev Kumar Saikia alang li phan transfer de nahi alang li dak SP ke dopen crime nang ke bad ilum theklong lo lasi alang li phan transfer de pensi elitum kaprek desen SP hills area yo kachari thek SP kelang pon thek SP alason SP sidanang toy nahi jong si alang li phan transfer hai he pulo tang te tuliram rong hang ke ai selang li crime manat pen alang pan kachotoy putai tumang memel athema alang li ilsi panel discussion long kamelang ninje pon je karbiang long ke ni CM lo kan ni ningkan kep lo lapen IAS APS kadugwe ACS anta neli sijar kam daga chotoy pesalang li ninje lo ka lasi Sanjeev Kumar Saikia phan ke alang li transfer hai he lo tangte tuliram rong hang se alang li sika bebohar lo son si jeplang der lahen lo